decidí hacerlo un poco más rápido el video, como en esa parte donde estoy arreglando los conectores, para no hacerse el video tan aburrido, ya que si lo dejamos va a tardar como una hora el video. Preferí adelantarlo un poco para que no pierdan el enfoque de lo que traté de hacer para poder arreglar este carro. Como este conector preferí limpiarlo y arreglarlo para no comprarlo, no lo hay, y para ir al Yonki a agarrar uno es mucho tiempo perdido. Yo decidí arreglarlo y secarlo bien para que no haya contacto de agua más entre los cables. Por eso usé la secadora esta, para que se seque bien el conector por dentro, por fuera, todo, y ya nada más aplicarle pues su grasa y tratar de cubrir el cable que no vuelva a mojarse. Viéndome.
Vamos a arreglar este cable ahora. Este cable lo vamos a pegar aquí. Ya tenemos la tierra que no teníamos ayer. Este cable es el que, ¿se acuerdan que aquí tenía 4.8 volts? Y ahorita ya tenemos tierra. Esa tierra es la que ocupábamos. Vamos a prenderlo. Porque no quiere prender. Vamos a ver qué otros códigos trae. A ver códigos, vamos a ver qué códigos hay ahora. Barometric Pressure Sensor out of range. Yo pienso que el map sensor no sirve. Pero ya se mantiene el iron. Ahí está listo ya. Ya no falla, nada más tenemos el código P0129. Voy a diagnosticar este código de cuánto tenemos aquí de voltaje. Punto 29. Y aquí cuánto tenemos. 493. Eso quiere decir que ese es el voltaje de referencia. Un sensor de 3 cables. Voltaje de referencia, tierra y la señal que va del sensor a la computadora. Este básicamente es el que informa a la computadora en que lo que diagnosticamos ayer fue la tierra. Ya está la tierra, ya los sensores ya tienen su tierra. Ahora la señal
Este es el voltaje de referencia, 5 voltios. Esta debe ser una tierra. No, es un problema. Este está mal allí. Eso está mal. A ver, ahora lo voy a desconectar. Voy a desconectar. Este que está aquí debería de ser pura tierra. Y al moverlo, ahí está, mire. Como que está haciendo falso contacto el sensor adentro. Mira, lo voy a mover la tierra. Pero se pone... Yo pienso que no sirve el cable. Ya llegó el sensor del map sensor. Ahí está, ya no vamos a esperar que llegue el cable, lo ponemos y vamos a ver qué pasa. Aquí está el sensor viejo. Vamos a borrar códigos. Arben. Cerrar el switch. Abrir el switch otra vez. Y vamos a volver a revisar códigos. No códigos. Vamos a aprenderlo a ver qué hace ahora. Ahí está. No hay códigos. Vamos a ponerle esto. Ya quedó listo este carro. Vamos a ir otra vez a códigos. Voy a apagarlo de hecho y volver a prenderlo. Nada de códigos. Listo, muchachones, el problema ya se solucionó. Era el cable grande que arreglamos, que tiene varios cables, y el map sensor y el cable del map sensor era el problema de todo. Y ya quedó. Y este es el voltaje, es la señal del sensor que teníamos .3, .6. Esa es la lectura que debe de tener, 1.33, por eso es que aventaba el código rápido.